chibai ule kumin sang ni somni pathuma Mizoram in thlanpui nei tur thlirlok na kan chunzom le dona tun tuma hian bial ngai nom tur te zingami dampa bial kan thlir dona Sailawa versus dampa savom kan ti don ani amasa in thlan masalama din munte hantar lang ila dampa constituency hi kumsomni kalta kumsang ni pathum in thlanpuya khachuan phuldung sei bial ti ani a khami kumkhan congress candidate pu lian suama atlinga ama naiber tu MNF candidate pu jelal thlenglian chu vote somni pathum chawin ane kumsang ni pariat in thlanpuya khan dampa bial ti ani toa candidate paruk an oma Congress candidate pula robiaka atlinga panhina chu MNF candidate pula rin tluanga sailo tuna dampa bial tu MLA nilai mek hi ani kum sang ni sam pathum in thlanpuya po Congress candidate pula robiaka bok tling le in vote sang ruk chuang amua amma naiber tu MNF candidate pu lian suama chu vote sang khazali chuangin ane kum sang ni pathum le sang ni som pathum in kara in thlanpui tum thuma Congress candidate an chak veka kum sang ni som pareda ero chuan MNF an chak veta a kum sang ni pared in thlanpuya lo tling zo lo to MNF candidate pularin tluang sai lo chu candidate mi pared jinga thlantlin ani pularin tluang sai lo hian ama naiber tu Congress candidate le MLA nilai pula robe ka chu vote sang khat zaruk chuangin ane kum sang ni somni pathum in thlan om tura hian dampa bial hi bial ngai nom tur zingami ani a achan chu mizo zinga milar berte zingami zaithiam vanlal sailawa adin don wangle dampa savom tia an ko fiam pularin tluang sailo adin don wang ani tun din mula anlan dan le mi puiti ti atang chuan dampa biala hian MLA nilai pularin tluang sailo le ZPM candidate pu vanlal sailo vate hi in beiber turangai anni a Congress candidate pulal ming thanga sailo ero hi chuan mirin allo vakri lo ni in alang kumsang ni songpuriat in thana vote mudan kan en chuan dampa biala hian ZPM in MNF an phak lo na chu vote sang ni jasari somriat pakua ani a tun tuma hian enge an anang soito angin ZPM candidate pu vanlal sailo va hi milar mizo zong deu tho in an hriat mi ming tha ani a dampa biala kholian ber West Phaileng khopa ani bok sailo va hian bial chung mi ani na le alar na hi atlin pui zo angem alar na ngor hi chu tlin pui zo har samai theya bial chunga kholian ber mi le sa ani na hi abuk tirit tu tur zok ni in alang akhua West Phaileng mi puite a thui tak in ngat don ani dampa savom tia an soifiam pularin tluang sailo bial tu MLA nilai hi Assembly House vela ache dan le trong dan vel ngai tu chuan atling zo to lo mai om mangi a tia ngai tu thei ani ma se chutiang ani ngot lo abial hi a en kol tha a avil thatlat tia soi ani trong moi lo ni lo se dampa biala khotam tak hi kil khor tak ami cheng te po din mun lan niam tak Mizoram pum din mun le khopuya thil thleng tam tak thlir phalo an ni arin oma chu wangin an mu phak china MLA nilai hi ache thata an du miau chuan tlingnon le thei ani tlat Congress party candidate pulal ming thanga sailo po West Phaileng khopa tho ani hian ZPM candidate pu vanlal sailo vote engemaw zat chu apot hek ngein arin om West Phaileng pa pani inkara MNF candidate pularin tluang sailo hi tling le thei ani tlat ani Congress candidate pulal ming thanga sailo hi hun engemaw chen ZPM party a om ZPM candidate ni in beise soi ani a ma se ZPM in pu vanlal sailova an thlan tak nuwa ZPM chuasana Congress party zomta ani a Congress a alu nu loka candidate achanghal thei ani ma se tun hi Congress party niam lai tak ani a atan chuan tinzo a hupur om viau ri in arin oma mi pui po in tling tura an la da lo deu ni in alang heti lai hian zoram thar tia kan hriat lar
lalpa chia hlo in tel khom te chuan dampa biala hian candidate an nei dona chu laram ding heti West Phaileng ani thil om dan sang sang han thlirin pu vanal sai lo vale dampa savom pu larin tluang sai lo te hi in beiber tura ngai an ni a an thatna le thatlona sang sang thlirin tlingzok tur po rin thiam har sa takani chu wangin dampa bial hi bial ngai nomber tur te zinga mi ani ngei mai atu zok po tlingse thilmak ani lawang MNF candidate pularin tluang sai lo hi Aizawl khopa kumsomruk pathum mi ani a luang muala an om thiamna lama chuan polsom zirchuak lo ani a MNF ramut laya nam sipaya trang Mizo National Army a second lieutenant ani ZPM candidate pu vanlal sai lo po zirna lama athleng sang lova polsom zovin polsom pani ero azo lo nia soyani soitu angin West Phaileng khopa ania Aizawl chuan dorpi venga an khosamek ani atop nan hei hanbel zuai ila in thana vote thak hi khuale tuite mo phurna ani a khuale tui tha chuan vote thak angai puimo tur ani a vote athak ngei tur ani ramro rel tu thlan hi apoimo a kan ram le nam halam hun hril tu ani a chu wangin vote nei zong te chu vote thlaka ramro rel tu atana kan du te thlang ngei turin kan in ngen ani